Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Somindar angkangpi along Hemphu Jisu aphan kekroi atum anke non nangkeleji Matijong niphai 25 arni lake Christmas arni kethe mate Jisu Khristo amahang kethek arni lo. Ahok, bonta laso aphrang mate Matijong niphai 1 pen niphai 25 an nanglele tik anke labangso prekjam prekjam adim along sitame kanghong a-Christmas mate pre-Christmas talon ponlo. Lason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 5 arni lethot sitame Lumbajong MAC constituency keparlo Kang-ar Teron arong Bikram Sing Bey amethang aboha along Lumding District ahoi along pre-Christmas talon pon. Avelang non ako ke, ako non dak ke sorkar pen akerap ke non ako ke anta theklonglelang. Lasi sorkar atum ta kopik tong Biram sar atum ta koson tong matha ni, sita non ako abang ke non avelang. Nangli abang ke dak rong asar? Oh, neli ke dak rong asar lo. Nangli dak rong asar jongjong pen nangli non CM aphan kopisi choningri dunji? Dak ke non ke non la sorkar pen non akejoi pi kota pu apot abang ke dak arong aphan ta matha pensi, ke alang matha parsik pen dak arong aphan ta nangpipon nangji pusi, media ahoi pen itum CM sir aphan choningri dun padikring. Dak pen ta nangli rong amekar dak Christmas pata seso Christmas along bang ko-an armu do dak? Dak total non bang 100 bak doji. Non. Bangso katalon pon amei along Nihar Sangma ahin pen mei chepahemphi pon along Christmas kopi apotsi ketalon pon nangkok ma pu arnam alam than pajirmi pon. Bangso ahut Diphu Baptist Church Senior Pastor Reverend Doctor Solomon Rongpi pensi than ponlo. Lapen bangso pre-Christmas ketalon ahim kedok sitame alangli rideng pensi ingthan ponsi mesen pen pre-Christmas katalon asai pachun pon. Neli Diphu Baptist Church Senior Pastor lo. Lapen nelitum Women Ministry ahoi pen dak Behen adumen chelangsi labangso Advent Christmas ba pre-Christmas pu katalonji aphansi kevang. Lapen jasemet dak local kedo atum Kang-ar Teron arong, lapen Garo atum, lapen Dimasa atum, alangtum aphan pensi nelitum la Christmas arni ke nangle tebok hetlo, laso amen pensi an chorap petji aphansi nelitum dak kevang lapen dak choro. Pini nanglitum labangso Christmas talon rong ko-an kachingrum si? Rong thom anbak si chingrum. Ko-an bak aphai degi? Bang 60 bak do-i bo. Neta hisap thuthedet. Do masi dak bang 100 bak si do-i. News report, Harsing Ronghang, KTV News. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 30 bak inglong ahavar kedo arat atum Kadomari Maitimung arong pen Upper Degrum arong adak kadokave kilometer 3 bak kahelo atovar along kopi a-scheme pen lone Phre achiklo malom arnisi JCB pen tovar pasur paprui paprai asai klempon. Seta la arnisi klemchot amat kaselam ington thukok amat klem pamemedet. Lason anchot tovar nangkaselam pichot pulote nelitum inglong ahavar kedo arat atum sorkar aphan ning ingsamse pusi hadak kedo arat atum ning kangsamse abirta chepaklangpon. Inglong ahavar kedo arat atum mate Jilangso pen ha Kadomari Maitimung arong pen Upper Degrum kacheleng atovar lake PWD atovar binong. PWD Department Road Division atum amethang a-duty kacheklem kliang theksi klangtan binonglo. Lake laso atovar alongsi arnisi bak tovar kepan lapen kaselam puke PWD Department atum arje ke pini arni anta theklongle pin. Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC asorkar lapen Congress asorkar kikhibom ahut ke laso atovar PWD Road Department atum ningkan isi pen phongni phongthom tovar ariri barla apor ahut bap rikang kangram kepan asai klemponpon theklo. Bonta kopi koson lone poriborton asorkar mate kachingthur asorkar pulote BJP asorkar henlo pusi kadokave atum chethanpon. Seta non Karbi Anglong Autonomous Council BJP asorkar vangdet pen ke labangso atovar PWD department atumsi arnisi bak kevangsi tovar kepan tovar kaselam pon puke avekinlo. Election aphrang aphrang rong along arleng kethe atum rat atum along vote kachohang dam ahut alam pijo alang ason lamthu lamdok pen kethan chotchot election jutdet aphi lote lamchak chetingledet titi pulote kemesen kali. Athe laso tovar nangji pu ko-an arni pen lone nelitum tovar nangji, delong nangji, se kachelang ahem nangji pu hangkonglo. Seta non pu non penta thangnat kachingthur asimbon kipi pon ave. Gari kethe damno lang mana? Gari kethe ta damno lang. Pen ako la kadokave ke ne drain seren ta ave, thang ta ave, kopan ta panpe. Pu ne lake pu, ne pu temporary, mane ekdom pu kepan niyom he, a system he. La, ne la, lason anchot la. Keklem abang ke. Lasi jongsi netum ke thangnat ta chinidunde he. Mane atovar abang ke thangta, netum ke chinidun ason ave, thik ke scheme pu ta chinine. Lapen alangtum jongjong si nangklem pu ta netum chinine. Sitame atovar abang ke meme pinlang, dam athai ave. Lapen ko dak patong nangji vekvek adim abang klemkle. Labang ke ko scheme lo pulote, save tame nangpame pisen asonte pusi netum ani Upper Degrum ahin pen abang netum choningridunlo. Labang ke sitame MLA pensi ani pinelo pusonsi karju karjulong sitame netum ahin pen thangnat ta chinidunde, thik ke scheme pu ta netum chinine, thangnat chinine ba rong asor aphan pu ne footpath system nangkipilo pu ta netum chinine. Apotsi labang ke ne alangtum jongjong pensi nangklem apot amatsi netum rong asor pen ke thangnat ta netum a-complain ta pidunde, thangta pidundedetlo. Sitame atovar abang ke chokchelang lake. Pen meme pinlang. Ani apotsi labang ke ako jongsi ene MLA aning eme pensi netum aphan nangbonai pile pulote labang ke nangklem pithu peme nangji. Athe ke netum kecheleng sitame ning ingsamji nangji. Pen ko netum kesung-un-e punon, ajat punon. Pen ko netum dak Upper Degrum henlo polling center, Kadomari store abang ke kevangji atovar amatsi lahenlo, kaprek atovar dam athai ave. Pen ko netum ta lapu netum rong yang kekhela tame atovar abang ke PWD binong, PWD department atum ta nangkepan aphan vangve. Lapen klemkle, pen ko lake aphrang ke muster roll kadokave ta dopet atovar lo. Sitame pini arni abang ke lata non ene sorkar nangkok, mapudam nangkoklo, non BJP ane atum kechari ahut abang ke labangso atovar ta netum aphan nanghap pithiplo lake. Lake ahokpet alam lo, lake laso atovar ke aphrang panbom sitame, non sorkar atum ke kepanji kali, alangtum abang ke papangram thiplo lake, alangtum sorkar atum la chitherak thu nangji lake. Lama. Pining kedamtang Phre achiklo malom, Maitimung arong pen Upper Degrum arong adak kacheleng atovar arnisivet JCB pen pasur paprui paprai amat kaselam ington thukok. Ahok ahak scheme amen pensi nangkaselampi pulote selam pame nangji pusi pherangke atum aphan hadak kedo arong arat atum ning kangsamse birta chepaklangpo. Jongsi nelitum inglong ahavar kedo arat atum aphan nangkerap kepajor binong ahok ahak chenam binong pulote puthot non prapjin pen nangselam thu pame nangji puta ningje pon rinti. Laso ningkan ke laso tovar abang ke kahingno ajirling pilo. Lake ha PWD nangbonailo pen ke laso atengsi dothotlo. Nam repairing vangji mentune mentuna vangpo. Seta la ningkan ningkreng sekdam ni chetpon barikha lote avelo. Athe tovar abang drain ta ave. Pen kaprek kaprek avarsai avelo, lang patong pui pui laso niyom anchot. La PWD atum abang la tovar RVRA la kangram kepan vangve ma la? Ningkan pho aphrang ke panbom, ningkan sek pen batai sisi panbom. Ke ladak muster roll pu netum arong do inut, seta la sar lo, retire lo. Memang ke lapen aphi abang ke ningkan pho lo. Panpe. Laso tovar kepanpe abang ke. Te labangso tovar kedamtang la election aphrang ahut la arleng kethe atum kachechak do ma, laso tovar keselam ponji aphan abang? Kachechak abang ke dolo, labangso tovar sitame black topping si target do pu alam lo, lasi halaso ta thanlo, black topping ta nangpipo lapen hala langroi along ta bridge la mesen la bridge abang nangpipo pu ta nangchaklo. Seta pini arni anta lahai abang ke theklongdetlo. Labang aphi alam lo seta la jitu tovar abang nangsaphapi lapen kesali sitame dam muchot te nangpipo anta. Ya, rat atum abang kejoi doji. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.